Go tobann, chuala mé an clog ag bualadh ar a 9 a chlog. Léim mé as an leaba. Rith mé síos an staighre. D'ith mé mo bricfeasta go tapa mar bhí mé ar bís. Bhí mé ar muin na muice nuair chuala mé go raibh mé ag dul go dtí an cluiche spóirt sa Staid Aviva. Chuir mé 2 ticéad in áirithe ar an idirlíon. Bhí Lagan ag imirt i gcoinne Toulouse sa chluiche leathcheannais. Sa chluiche seo chonaic mé mo laoch spóirt, Seán O'Brien. Is é an spórt is fearr liom na rugbaí. Imrím i lár lánchúlaí sa pháirc. Níl aon suim againn i sacar mar níl mé go maith chuige. Fuaireamar an bus go Baile Átha Cliath. Shroicheamar an Aviva ar a hocht a chlog. Bhí slua mór ann. Sa chéad leath ghnóthaigh Lagan 7 cúilíní. Sa dara leath ghnóthaigh Lagan 3 chúilíní. Bhuaigh siad an cluiche. Bhí sí paiseanta agus spreagúil. Bhí díomá an domhain ar Toulouse ach beidh lá eile ag an Bpaorach. Fuaireamar an bus abhaile. Tháingamar ar an bus ar an bealach abhaile. Beidh cuimhne agam go lá mo bháis ar na cluiche seo sin mar a bhí an scéal agamsa an lá sin.